Сербия астанасында Қазақстан деген көше пайда болады. Бұл жөнінде бүгін елімізге ресми сапармен келген Сербия премьер-министрі Александр Вучич мәлімдеді. Ол үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевпен кездесіп, бірқатар маңызды мәселелер талқылады. Ал Белградтағы көше қос мемлекет арасындағы тығыз қарым-қатынастың айқын көрінісі болатынын айтты. Қазақстан тарапы да қарап қалған жоқ. Құрметке құрмет ретінде атақты өнертапқыш физик Никола Тесланың есімін Астана көшелерінің біріне беретін болды.